So. Hello, juju bekkunore, te aja gorong bekkune gom ago, te muiyo se loge bojongman gom agong, te mui tomar loge balok din dhuri olode mui recipe video share no gorongor, te mui ecche tomar loge recipe video share gurim olode indi agonne mor begol biji ar mushroom, ul peyong udi ai de, gaj ul peyong udi, Changma hodadi ole gaj ul hobakke ai de. Te indi egaredi agonne olode gango machchoi aro tomato aro saga loge agonne ije. Te mui tomar loge mo style recipe ekkan share gurim de. Te aja gorong tomattun video bo gom lagibo, senotte mo loge somar budi deba last song de. Video bo skip no gurinei last song somar budi thago. Te mui ikkini ready gurim. So guys, ibot olode mui begottun ekke begol biji ujunogan dimme ai de, ikkini tababot dong, mane simple gurinei bana nun no ujimme ai de. Te mo kitchen an dinei tumi bad comment no goccho, haron ami olode rent ot te apatoto. Te mui jokke nahi mui gorot jangor sokkene bol piye guri adamot thele mane adamot video banele mane bol piye guri banei parong. Ibot ole rent ot hada hatte gurinei mo kitchen an sigon aro settede hissu mone no goccho. Te mui ikke samanyo nun dongor de, ei udurele mane te jabe dimme ai. Te mui indi bekkani ready guri rai toyong ikke. Iyot olode begol bijigun suli sulai toyong, mane bodugani ojoreyonge ai de. Te aro ibot olode begol biji huttonge edekken gurinei, mane di par di par dinedi, moddye hotta dinedi, mane gabi gurim ai, bigun gabi gore para sabarang dinedi, nuo sabarang tebet aro emon aram olun. Te indi olode mui machchun pura indi tomato bekkani mane ready guri rai toyong. Te indi ole mui ada, ron, piyej aro pari pari dimme murichun bekkani ready guri rai toyonge ai de, jate tomar video bo boring no lage para gurinei ar iyo gotte jate mane alsi no gore para, sade sade alsi no gore, sette mui ekkore habi habi ekdom shortcut e tomare degemme mui hi hi recipe ranong ecche de. Te ei jora begol bijigun mui ekkena gurinei ekka dongor. Te jabe dim. Begol biji ujuno olode mon ekko ekkore favorite buju. Ei senotte begol biji uji dongotte tare. Te mui olode sot pange ami ole di dhoronor guri hei. Iyo gudeye nole holattur dinedi gudeye nole aro gabi gurinei di bigun gabi gore para gurinei, hada bigun gabi gore para gurinei. Ei siyani guri hele te mui sot pange. Te mon ekko sot paide olode te ujille malen de pora pora gurinei ekkena. Te tare rani dongo ta doge mui rani mo doge. So guys, mo begol biji ujuno unik ready oyon. Ikkini mui begol biji taba dimme ai de. Begol bijigan taba dibette jukko lang ai de, ready gurinei ai de. Iyot mui sidolo taba hi hi lage bekkani dimme ai. Ekko gaan sunang mui tomare de. Bari je edin mot eje je porani. Yo jano. Sidol mani gen Changma bo age hode ekkena sidol noi. Sidol olode omrit de. Sidol bachan pele el maji dokken guri ek durottun put guri uri gorong hide. Sidol pani dong de. Te ekkene ei habi toyonge hoi ekkani muris, haja muris, ranga ranga oyonni. Siyeni dim, nun aro olode guri gode. Aro dim guri gode. Ei so guys, tababo ekkene uduror. Ei begol bijiganottun gap nigille de aro hoba se hajor gurinei raner hoba. Begol bijiganittun gap nigille do habi bai tole de. Ei fresh ekdom. Yani hele sotte natte no lage do guys. Yanyan heba de, yanyan hele dol dol oba, dol de muni churun dol. Indi dimme olode iyan de mar mar guri dile mane sot oi de ai. Oni? Last dimme mui ikkini sabarang. Nuo sabarang mo adot nei nette, mui puron sabarang dilungi ai de. Ekka sagi sang salen bari thum baj pangor. Sabarang dile do ar sidol hoi no pai. Ah, butto. Sugura lege monottun juri no puri buttan sodoi. Okto okto de, mui rani rona motonani emon sot pang sago jane, tada puro attani berat berat habi dilungi. Aro hoba sisse tar bade. Oi, motonan sara oi de iben. Aro ekkene mattan rani ai de, di prokar gurinei de. Ekkena olot dinedi ranga sik sik guri bajemme ai de. Iyen olode horo bigunor jul. Oi mas dinedi, aro ije dinedi, horo bigunor jul gurim ai de. Hogottun age dinei olode sini piyaj, piyajani bidire ecche dinei olode horo bigunani, gomorissani, olode ada bada, aro dinei olode ron, ei olode sini din. Ei last-ot dinei olode pani di. Ekko guri ul, begol bijigan didung uri bellung, sitte iye dongotte ai de, horo bigunanot. Te aro ei baja guri toyonge majchun dong. Mo horo bigun julano, ei loi kini. So guys, bego last-e bagi agonne iye gango majchun de. Ijeguno rannong, ikkini gango majchun ranime ai de ekdom mane. Ami Chakma gune jidikke guri Chakma hola hei thik sidikke guri ranime ai de, sugno sugno gurinei. Ikkini dongotte olode nunan, dinei olode olot, piyaj, huji huji guri habi hubai. Siyen ikki dim, aro olode pagana muris, haja muris pari pari. Te iyot olode adagan. Te aro ron bek mix guri gurai. Ekkena dinei olode sorso tel, hissu no dim ar, hini iben thik se guri gulim ai de. Nun mosola gani jate dole somi pare para gurinei bidire. Ei color bo so eto dol oye guys, pura hobar moton noi. Se rokom aro sodo oyede, ei pora pora guri hoyong ene, ekdom pora pora gurinei de. Iyen olode gango machan, iyen olode begol biji gabigan, iyen olode helli ranni pattol ton age, aro dingi sak baja age. Te iyot olode ije dinedi aro gajul dinedi aro horo bigun dinedi rannonge maj julan. Te aro iben olode begul biji holagan. Ei sob ekkani. Te tomar ibenittun hubon tomar favorite ekkena guri more comment gurinei janeyo de. So guys, ei tomare do already degeyong tonani hi hi rannong hi hi. Te mor finally ikke ready oye de. Ei so. Ei so ekdom mane lub lagibar de. So, gajulan. Dangor dangor. Ar begul biji do mor favorite. Te ei tonanittun tomar hubon hubon favorite ekkena comment gurinei janeyo de. Te mo video bo jodi gom lagede oi tumi like guri do, comment guri do, share guri do, ar subscribe guri do. Hamakkai guri no phello de. Thik age, milibong next video, next hi video banem siben ekkena comment gurinei janeyo. Hindi di banem nahi Changma di banem de. Te thik age, bye bye, milibong next video.